en passant sur le quai. Le long des parapets tout argentés de brume, vraiment, je ne sais plus pourquoi je remarquais ce banal in-18 parmi tant de volumes, endormi comme lui dans les boîtes du quai. Lamentable bouquin. Voyez, le dos se casse, le soleil tord les plaques, la verse a mouillé. On a sans aucun soin biffé la dédicace, et le vent de la Seine emporta des feuillets. C'est un livre de vers. Jadis par les allées du Luxembourg vernal où chantaient les lilas, comme il vous poursuivait gaiement strophes ailées, ce poète chasseur alerte et jamais là. Fou d'épithètes rares et de rythmes et de rimes, d'allitérations, de consonnes d'appui, il n'apercevait pas irrémissibles crimes, putanettes en fleurs, vos yeux fixés sur lui. Et comme il se posait en dompteur de chimères, et comme il agitait son crâne chevelu, ce jour, ce fameux jour, où l'éditeur le maire lui dit « Monsieur le Drin, jeune homme, vous a lu, vos vers le satisfont, casquez, je les publie. » Oh, mots harmonieux, le murmure embaumé des forêts où l'aveu d'une lèvre jolie, peut-être en ce moment, ne l'eût point tant charmé. Oh, tu n'espérais point, je le sais, bon jeune homme. Non, tu n'espérais point le foudroyant succès qui du soir au matin font l'auteur qu'on renomme de l'inconnu d'hier. Mais au moins tu pensais, d'ailleurs peu soucieux des vulgaires tapages, que peut-être une femme, un couple d'amoureux, ou même un chroniqueur feuilletterait ces pages et scanderait ces vers que tu rimais pour eux. Hélas, Monsieur le Drin fut ton lecteur unique, ton bouquin resta vierge au passage choiseul. Nulle main n'entr'ouvrit cette jaune tunique dont la brocheuse a fait son lange et son linceul. Est-il mort aujourd'hui l'auteur de ces poèmes, aigri, désespéré, faiseur de mots méchants? A-t-il grossi le flot des sordides bohèmes? Non, laissez-moi penser qu'il regagna ses champs, sa maison de province où toute chose est douce, l'enclos où le glaïeul fleurit auprès du chou. Il végète comme eux sans heurts et sans secousse, digne et ventripotent, tel un pouce à manchot. Critique au moniteur de la sous-préfecture, il préside là-bas de vagues jeux floraux, déplore les excès de la littérature et flétrit les auteurs des romans immoraux. Le ruban violet orne sa boutonnière, et lui qui se posait naguère en Charles Moore, il couche maintenant avec sa cuisinière, s'avouant satisfait d'un ancillaire amour. Chaque nuit, dans les draps, couplant rythme équeante, incoerciblement la terreur du fœtus, avec précaution le maître et la servante échangent des baisers contrôlés par Malthus. Il grisonne pourtant sa vigueur de satyre, contente les langueurs de sa nymphe à l'oignon, mais toujours galant homme, attend, il se retire. Le jour il est monsieur, et la nuit gros mignon. Si tout est bien ainsi que je l'ai voulu croire, ami, tombe à genoux et bénis le Seigneur. Ta pauvre ambition ne rêvait que la gloire, plus clément, le bon Dieu t'a donné le bonheur. Variante au poème précédent, à l'usage des personnes vertueuses ou simplement pudibondes. Quelques personnes vertueuses ou simplement pudibondes ayant été choquées par les dernières strophes du poème précédent, l'auteur a cru bien faire en composant à l'usage de ces personnes infiniment respectables les strophes suivantes pour être substituées à celles qui les offusquent. Après la strophe 12, au lieu de « le ruban violet », etc., lire « Dans son pays natal, près de sa femme blonde, il vit paisiblement. 2 enfants leur sont nés. Souvent il leur sourit, et jamais ne les gronde, et quelquefois, l'hiver, les pieds sur les chenets, à ce public ami toujours bien sûr de plaire, il dit des souvenirs. Quand j'étais à Paris, ou bien en souriant, il ouvre un exemplaire, joliment relié, de son livre incompris. Au rythme de ses vers, il berce sa famille, et succès qu'enviraient les penseurs triomphants, et qui rendrait jaloux Goethe-Dante lui-même, au chant de sa jeunesse, il endort ses enfants. Si tout est bien ainsi que je l'ai voulu croire, ami, tombe à genoux, et bénis le Seigneur. Ta pauvre ambition ne rêvait que la gloire, plus clément, le bon Dieu t'a donné le bonheur.